Ajente Seguransa Hospital Nasionál Guido Valadares Dili tenke mantein lealdade no labele lori grupu organizasaun ka partidu ruma atu ema hotu bele respeita. Komandante Operasaun Nasionál PNTL Superintendente Xefe Pedro Belo hato'o asuntu ne'e hafoin halo abertura ba formasaun profisionál guarda seguransa iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, segunda-feira semana ne'e. Kuandu maluk sira termina ona imi-nia an ba iha guarda de seguransa, maka buat ida maka imi labele halo. Labele lori imi-nia organizasaun ba iha fatin ne'ebá, labele lori partidu ba iha fatin ne'ebá, labele lori kór oioin ba iha fatin ne'ebá. Imi nu'udar iha ne'ebá hanesan ajente seguransa ne'ebé kuidadu ba ema ne'ebé mak bá iha ne'ebá, ou ema sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá, ou pasiente sira ne'ebé mak iha ne'ebá, ou ekipamentu sira ne'ebé mak iha ospitál ne'ebá. Se imi tau imi-nia an didi'ak iha ospitál, maka ema hotu sei respeita imi. Mas kuandu imi lori fali kór sira mak bá iha ne'ebá, organizasaun sira bá iha ne'ebá, maka ema sei la respeita imi, i ema sei kria problemas barbarak ba imi. Tanba kuandu imi halo ona problema, imi lori ona organizasaun bá iha ne'ebá, entaun sira seluk ne'ebé maka imi halo problema, maka nia mós sei lori nia maluk bá iha ne'ebá. Entaun hamosu problemas i konflitus iha ospitál. Entaun sé mak sai vítima iha fatin ne'ebá? Pasiente sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Ita-nia labarik sira ne'ebé, labarik sira ne'ebé mak moras iha ne'ebá, bebé sira ne'ebé foin partu, sira mak sai vítima iha fatin ne'ebá. Tanba ne'e Superintendente Xefe Pedro Belo husu atu wainhira tama ona iha guarda seguransa, tenke sai seguransa ne'ebé loloos. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.